Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba'a kobadun sanak sadonyo. Mudah-mudahan layado sehat saja dan indak kurang suatu apapun. Dek karano hari raya ji baru beberapa hari nan lalu, ambo raso dun sanak kesadonyo di rumah sampai yo lawak. Lawak daging keruben Takona den masa sesuk kecek kaweng kaden angotang lawak ke lawak sa makin lang yung sa malado. Itu yang kaweng kaden dan kodok godang otak Jadi otak ndak alang tinggi nan kenyataan ndak ada. Ndak sesuai antara otak jo kenyataan Ada itu lebih itu yang kawen otang sa lawak ke lawak makin lang yung sa malado. Ndak sesuai jo kenyataan Tapi kalau kini gua mau talawak awak ayo lah sesuai jo kenyataan nak. Tapi nan lawak jako kalau indak ado sambalado indak pulo nomu Jadi sambalado ke iyo wajib pulo ado tu balik Kok makan mana aja lawak sambalado perlu ado juga. Itu kok ado pulo kan tie bunci atau robuh daun ubi. Tapi ba kecek cako akini ko awak mota lawak ke lawak. Ayo lah bakal sesuaian jo kenyataan. Apa menurut sanak sanunya tu?